Good start with chorda, seo ón bhí agus seo leabhar bheas sreathanaim leabhar bheasanna nó léir bheasanna leabhar. Agus an leabhar bheith go bheas go mniu ná ceann ortha seo. There are little kingdoms le Kevin Barry agus tá cáil ar Kevin Barry le tamil do bblianta inis as a lán Gearrscéalta iontacha a scríomh sin gur ar animíocht an bhuaigh sé an Rooney Prize sin gur bhuaigh sé roiint dúisina éagsúla. Ach tá Beetlebone scríofaige The City of Bahrain atá reis ar fad tá léite gom. That whole country music tá an bhá freisin agus Nightboat tá níos sin léite gomach am asúla sin leh go luath. Agus siúd é an chéad canúsa Gearrscéalta a scríigh sé agus tá Dornáin scéalta ann. Agus tá siad an bha. Tá cúpla ceann an beidir nach cho híntaach sin ach fervór mórcha an cé cean sin Atlantic City. Airíonn leis sais vignette bheoga a scríomh faoi éannig ar bhealach anna granúir, anna simúil, lán sunraí agus tá rudí beagáín cléanta, tá beagáí beag dríochta nó dáíochta nó rud éigenig toirleúint ar fád an chud is mócha. Tá cúpla ceann na scéalta agus beidir ghfuil beagáín an réalachas dríocht dúil sin a gceist le beagad ar numarcha de sin a gceist darlumsa ní rud é sin a hanílumm is fearlam féin. An chud is mó scéalta atáach tradiisiúnta ina ggurchaige sé sin go bhfuil nach bhfuil má tá dríocht ar beán ó rud a bheith eisteach mar sin nach bhfuil an numad de an mé sé sin cíal. Ach tá na scéalta seo thar a bheith granar, thar a bheith simúil. Atlantic City tá sé sin fíorhá ar fad rís tá tamil ó léas í seo níl san cadíad na cín eile is má a hain amach. Atlantic City bhling do gine sin leh. Freisin tá Dornáin scéalta a scríomh sé agus ar fáiltíú leis san New Yorker beidir agus tá siad ar fáil mar chlos leabhar. The Coast of Leitrim ceann eile beidir go sé sin sa canósach eile aige Dark Lies Island nó this old country music ach The Coast of Leitrim anhá scéalgrá ionintach agus sé tuigeann sé tá London is scéalta lonathe in iarthar na hÉireann in sam cadastó ó hús ach tá cónaí ar is slígach is seanna bharaic de chud an RUC is dóm agus scríonn sé tá chuann sé mach an ruid in Winter Pages sais cnúsach scrín áireachta atá anna bhar fad agus tá lán in is scéalta beidir tuile in is scéalta sa dara cnúsach sin this old country music tá sé níos this is in this old country music ar fucking do mis gur chuine gur that old country music bhíar sin si lonathe sa ceantar timpeall ar ligach agus chud go an gáileh ach se má hasnín wet sais rair granúir spéisiúil beagáí éagsúil ar éireann agus ar charactéirí na hÉireann bhfuiln go mór seo. Na scéalta is fearr tá ige is scéalta iad atá lonathe i dtithe agus tá na seanandóirí bhíonn sé an gacha an lá agus an tagan charachtar aisteach éagsúil a dúin isteach agus chuirmid ar fad ainar na chéile. Anna bhar fad Kevin Barry, There Are Little Kingdoms. Slán tá blíon a chuirde.